Wehehe, lihat itu teman-teman. Sepertinya itu mainan. Ayo kita dekati. Wow, ada keranjang kosong teman-teman. Ayo kita kumpulkan mainan ini ke dalam keranjang kosong ini. Let's go. Wehehe, lihat teman-teman. Ini mobil bis sekolah. Mobil bis ini berwarna merah. Mantul, mantap betul. Kita taruh sini. Widih, ini bis sekolah juga teman-teman. Kalau ini bis sekolahnya berwarna kuning. Keren. Kita kumpulkan di sini. Wow, dia berwarna hijau. Widih, ini mobil truk sampah teman-teman. Wow. Widih, pintunya bisa dibuka teman-teman. Wah, keren sekali ya. Kita kumpulkan di sini. Ayo kita lanjut mencari teman-teman. Wadidaw, lihat itu teman-teman. Itu ada mainan lagi. Wah, mainan apa saja ya? Wow, lihat teman-teman. Mainan ini berwarna merah. Widih, ada semprotannya dan juga tangganya. Mobil ini mempunyai 6 roda. Wow, ini mobil pemadam kebakaran. Widih, keren sekali ya. Kita taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Ada sirinenya. Wow, mobil Basarnas. Berwarna oranye. Dan rodanya ada 4. Widih, keren sekali ya. Kita kumpulkan di sini. Wow, panjang sekali ya. Ini mobil bis polisi. Pelayanan SIM keliling. Mantul, mantap betul. Kita kumpulkan di sini. Wehehe, lihat teman-teman. Ini mobil polisi militer angkatan laut. Keren ya. Kita kumpulkan di sini. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini juga mobil polisi. Mobil polisi patwal. Wah, ada sirinenya juga teman-teman. Widih, keren sekali ya. Kita kumpulkan di sini. Ayo kita lanjut mencari teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman. Ada mainan lagi. Widih, lihat teman-teman. Ini mobil tangki. Mobil tangki gandeng. Widih, keren sekali ya. Mobil tangki ini berwarna putih dan juga kuning. Wow, keren sekali ya. Kita kumpulkan di sini. Wow, lihat teman-teman. Ini mobil molen. Wow, untuk mengecor jalan. Dan juga mobil ini berwarna kuning. Wow, gokil sih. Kita kumpulkan di sini. Widih, rodanya cuma ada 3 nih teman-teman. Ini
bajai. Wow, bajai ini berwarna biru dan juga hitam. Gokil sih. Kita kumpulkan di sini. Wow, lihat teman-teman. Ini bulldozer. Bulldozer ini berwarna kuning. Mantul, mantap betul. Kita taruh sini. Wehehe, lihat teman-teman. Ini mobil ambulan. Mobil ambulan ini mempunyai warna putih dan juga merah. Keren ya. Kita taruh sini. Wow. Widih, ini mobil molen teman-teman. Mobil molen untuk mengaduk semen. Kepalanya berwarna merah dan molennya berwarna silver. Mantul, mantap betul. Kita taruh sini. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini mobil tangki pembawa bahan bakar. Mobil ini mempunyai 6 roda dan juga berwarna biru. Wow, keren ya. Kita kumpulkan di sini. Ayo, kita lanjut mencari teman-teman. Apakah di sini masih ada mainannya? Ayo kita lanjut mencari. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan lagi. Widih, sepertinya ini mobil polisi teman-teman. Wow, ternyata benar. Ini mobil polisi patwal. Widih, ada sirenenya teman-teman. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Wehehe, lihat teman-teman. Ini mobil molen untuk mengecor jalan. Wow, keren ya. Kita kumpulkan di sini. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini mobil kontainer. Mobil kontainer ini berwarna kuning. Wow, keren ya. Kita kumpulkan di sini. Widih, ini truk tambang teman-teman. Wow, keren sekali ya. Kita kumpulkan di sini. Wow, lihat teman-teman. Truk ini ada pengeruknya dan juga berwarna kuning. Rodanya ada 6. Wow, ini mobil truk ekskavator. Keren ya. Kita kumpulkan di sini. Wow, ini mainan yang terakhir teman-teman. Mobil apa ya ini? Widih, ini truk pasir teman-teman. Widih, truk pasir ini berwarna kuning dan rodanya ada 8. Keren sekali ya. Kita kumpulkan di sini. Wow, lihat teman-teman. Keranjang kita sudah terisi penuh dengan mainan. Videonya sampai sini dulu ya teman-teman. Besok kita ketemu lagi di sini untuk mencari mainan. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Sampai ketemu besok lagi. Bye bye.